Welcome back to my YouTube channel Kok Borok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel. Lam sogonor no hai Kok Borok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel. Mari kicing song tin topic of hai je ang no yang upload of de gonor nugi ton khana jeta PC jeta build khlaika inge oje PC build khlai thani tei khlaimani ulo ang tabu problem of lai tongmani abor no teni ang sanai. Guys, nanti ang jagao PC build khlaitani tam plus sekang tam khlaika borok no sanai. Ngadi ani nokto ang krija borok ba dewal no nang tongjao. Ingkai ang oro tomuno setup tomuno khlaima ka hangkai to yang building ro khlaima ka hangkai to mo PC nai thokamo. Abo to ang salia ingkai tabu oje PC build khlaitani busugrang thaka busugrang Baikha borok no sawana. Guys, nanti ang pula no jeton rok nugi man kana jaga monitor ang no back camera rok siwana inki guys nanti obong kha jeta monitor oje mo screen rok je nugi tongmani obong kha kaisa monitor inke oje monitor obo je aserni norbo jaga swijak nugi mani yana tamni hinkai koto nangmani bagi aserni obo 6,499 nangka ingke o jaga no cabinet nukana ingke o cabinet je manai jotto dajak obono ka hin CPU rok saiman kana ingke oboni light ka hesung ya tamni bagi ingke oroni tar bara hamani bagi thabai maliya o light ingke kaini ni temo naitho kamu ingke guys oboni dam ingke kai 1990 taka ingke o jaga motherboard tongo gigabyte ni abon harka 7080 taka ingke RAM nahaka 16GB abon harka amtei 3637 rok kana 37 ingke tei naharka SSD nahaka 3300 taka ingke obo haikino o jaga no nugi man khana tola UPS obo ni cost ingkai 2490 taka ingkai omai kino bisingo tebo manui thepaka যেমন ও জায়গাতে খাই tongo processor nangka jotai 12000 taka inga guys te kaisa keyboard obo to ang haina market of paika obo ni dam ke 700 ingke o je mouse no nukuna obo ni dam gangkai 399 taka na busuk jani bo 349 taka ingke obo je mouse ni jeta gobel mani pad obo ni dam na harka jotai 150 taka okai obongkha jeta tamjak nai obo na video tangno no rojak no ingke obo bluetooth speaker obo ni dam na harka 1300 taka ingke oma haike joto full setup khlaimani ani jotoi motoi totally aptei 43000 thangkana ingke guys norok kom damni bitor bo bisingo bonok mane bill khlaimano ingke ani moto mane medium size asuk kom buya dam buya kiba ani tabo kaisa problem man hinga guys naki o jaga norok jeta windows je choli to monor nui man khana obo hinga kai je windows 11 obo ang free version che naharo hinga kai guys mane obo ni product ki nango hinga product ki Baikha na nango tabo guys ingke te kaisa o jaga ang jete video editing ni bagai ang oro filmura ba Adobe Premiere Pro rok na hanamu chungmani phiaba aboni dam nango ingkai ulo buskang solrogo na hadaman abang nai tongo ingkai guys o jaga namu makhana jeta CapCut o CapCut bai nang tabo video editing khai tongo ingkai guys norok CapCut bai mobile lo video editing khaimano ingka obo India ban jak hinba oboni jeta VPN bai connect khai obo editing khaimano ingkai VPN chara jodi khaina thaka hangkai khaimano ingkai o jaga nang o jeta effect rok o jaga transaction rok filter rok text rok audio rok nang o jaga nang nahar mangalak mane audio hingkini ni jeta PC tongo gabo nang nahar manai hingke o jaga video rok naharai jeng kam khaimano o jaga nadi o jaga ni video rok naharai jeng o jaga kam khaimano ingkai oro jaga jeng drag khai jeng to kai ko mo haike jeng kam khaimano ingkai oboni video no nang ka ang lo phunuknai ingkai guys obo no jeta ni PC build khlaimani ingkai norok video no nai Bahai Wngkha ingkai te kaisa ang oro Free Fire download khlaika Free Fire Max mo download khlaika ingkai tak
net gri net to khai to kitchen no run khlai punu kamu inka jaga no internet connection ni sawa inkai o je prepare jeng download khana bagi pc o angke to bluestack ni kaisa download ma khayo inkai dia jaga gara na hini phai to ka inkai ang mane ase pro player ya mane just ang shock ni bagi thungjawo inkai shock ni bagi ang install khayo inka ang pc je narmani abuni karon tama amo hunga kai ang video editing tai o jaga jeta YouTube ni kam tei official kam amahai rokni bagi se ango PC build khlayo angkai am sukno angkai norok ba haina hai next video malai fenai tini just obasukno guys bobo haing jaka ani mo je setup norok comment box o thangai comment plena ta pogdi haina hai malai fenorok bai next video tini baga sukno hambai